Video ini memperlihatkan betapa cerdasnya burung gagak. Di suatu hari yang tenang, seekor burung gagak berdiri di tepi sungai untuk mencari ikan. Ia membawa sepotong makanan untuk dijadikan umpan. Di percobaan pertama, ia langsung melemparkan umpan itu, namun ia segera menariknya kembali sebab ikan yang datang terlalu besar baginya. Setelah ikan besar itu pergi, gagak itu kembali melemparkan umpan. Kali ini ikan kecil yang datang, sang gagak pun dengan cepat menangkap ikan tersebut. Ia berhasil memperoleh makanan di hari itu. Sungguh burung yang cerdas.